Schedule phano chini Majuli, Bishal tei Rimika no naina bagwi ma phaikha, karon prai der mas hai wngkha, haini bagwi tini chwng haino hai meeting rok tong phano tini kwchangmani jora rok ba tei bongni chathai rok bo paikha, hwnkhe chwng principal bai kok sawi koino tini borok bai malainani phaikha, hwnkhe bongni final exam bo tongkho. Ani bagwi bongni kisa notes rok, hwnkhe bongni je nangmani manwi rok, geometry box rok, paper, hwnkhe notebooks rok nangmani bagwi phailaikha. Hwnkhe tini phaimani yagulo chwng tei hoito election paiyasa phai man glak. Haini bagwi tini phaite phaite sairik wngwi thangkha. Tabuk prai 5ta bajekha. Hwnkhe chwng Simnani simi rwana rimani prai sare 1.3, 1:30ta somoi. Hwnkhe haino tini Bishal chwng motamuti sak kaham no tongo. Hwnkhe borokni exam gana borok ready exam rinani bagwi. Hwnkhe borokni bagwi chwng je manwi khwnwi rok paima rok chwngno kwbangma lukurokno tabuk chubawi tongo. Haini bagwi chwng social media o ma phaio. Mane borokni chubathani bui je teibo yak pholoknani bagwi. Hwnkhe chini pi songrok tongo, chini relatives rok kwbangma chwng bai jogajog khai. Haiphano borok chwngno kaisa sorto narwgwi rohorjak je bongni bumung ta nahadi hinwi. Haini bagwi chwng bongni bumung